Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ ngaˬ geh lo July ha pa 28 nyi, 2026 hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ peuˬ teˇ nyi, suhˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 9 naˍ riˍ hpehꞈ ve, July ha pa 27 nyi law le ngaˬ geh awˬ, nawˬ hui geh awˬ 28 nyi, nawˬ hui geh awˬ k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ma mvuhˇmiˬ awˬ k'o July 28 nyi mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ shawˉ naꞈ cawˬ ve le. Nawˬ hui geh awˬ ngaˬ geh awˬ teˇ hkui suhˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ awˉ lawˉ peuˬ awˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh ceh daꞈ leh nyi taw teˇ taw k'o, mvuhˇmiˬ shaˍ taˇ le miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ g'aw shaˍ le ngaˬ hui Hkriꞈ 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 1 te leh 7 hk'a gaˬ g'aw shaˍ le. Liꞈ hpu taw maˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ geh g'aw leh na shaˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ awˬ lawn ce. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ te ve kanˉ htaꞈ ca ve chaw lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ cawˇ tehˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw, nyi ma taˍ puiˉ ve chaw, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te ve chaw, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw leh, maˍ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ poˬ dawˬ leuˉ ve chaw leh, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw, shu htaꞈ tawˇ maˇ g'awˬ daꞈ puiˉ ve chaw, hpu htaꞈ maˇ seˉ lai puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tuˬ maˍ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ g'a tuˬ le. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ maˇ g'a hpehꞈ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ nyi ma uiˍ la mvuh la leh, neˇ haiˬ ve tcuh yaꞈ kuiˬ lo ce loꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, shu hk'aiˉ leh venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, neˇ haiˬ va htaw taˍ ve htaꞈ yaw tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh le ngaˬ awˬ to awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ htaꞈ ma le k'oˆ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ cawˇ ve te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ ha pa awˬ ngaˬ teˇ suhˉ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ le, July ha pa chi ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh na teˇ geh le ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh awˬ teˇ geh ceh daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ la peuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ g'a hkanˍ yuˬ leh bon yaˇ hpehꞈ a laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ mo chaweh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ hk'e te hpanˍ k'ai ve oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ piˇ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te paˍ kanˉ te shehˍ ma ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ maˍ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hu tawˆ piˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw k'o le ca nyi a nyi k'o, oˇ 5 ha pa 6 ha pa ve liꞈ hpu ceh ca henˇ a leh, oˇ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ bon yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ kuiˬ hpehˇ peu piˇ a ve le. Oˇ hk'e ve chi, oˇ hk'e le te ve aꞈ kehˉ le, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ mo chaweh bon yaˇ kaꞈ hpehꞈ la leh bon kanˉ kaꞈ te jaw ve chaw teˇ g'aˇ, a toˆ e coˬ cawˬ ve chaw k'o naˉ neˬ le, oˇ hk'e ve aꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh hpehˇ peu k'o leuˉ leh daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e le ngaˬ hui nawˬ awˬ to, nawˬ awˬ to leh awˬ hk'e le, saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ ma maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ to G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma te tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ liꞈ hpu henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, le nawˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ le, nawˬ htaꞈ ceˇ caˬ awˬ moˍ teˇ moˍ moˍ, oˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ, nawˬ ceˇ oˇ kaˬ lo k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca te laˇ, ca te laˇ k'oˆ leh nawˬ aꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, nawˬ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh awˬ hk'e, bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yuˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ g'a k'o awˬ hk'e leh nawˬ awˬ to le shehˆ i jaˇ oˬ ve shehˆ nyi le caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ sheˍ le. Aˬ htoꞈ ma te k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh ve, Awˬ pa G'uiˬsha tcuh ve kanˉ aꞈ maˇ te sheˍ htaˇ, 40 nyi 40 haˉ le caˇ tuˬ ce leh heh puiˉ hk'awꞈ bon lawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui te cawˇ jaˇ ve teˇ maˬ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ le. Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ nawˬ teˇ nyi ce g'a k'o teˇ nyi, shehˆ nyi ce g'a k'o shehˆ nyi le nawˬ ve aˬ muˆ dawˬ shaˍ bawˬ vaˆ naˉ neˬ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve Liꞈ hpu henˇ awˬ peuˬ leh G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, le neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw g'a hkanˍ tuˬ ve hk'e k'o awˬ hk'e leh awˉ lawˉ peuˇ nawˬ awˬ to neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ pon le G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yuˬ leh nawˬ awˬ to caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ peuˬ leh awˬ hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve yoˬ laˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve awˬ pon maˇ heˆ leh, nawˬ g'uˇ piˍ bvuhˆ lawˬ-ehˍ tuˬ awˬ pon te ve laˇ. Nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh te ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh nawˬ aꞈ nyiˉ te baˉ te tcuh laˇ ve laˇ. Nawˬ pa nawˬ e naˉ neˬ le nawˬ oˇ kaˬ lo te nawˬ maˇ te k'oˆ leh nawˬ yaˇ caˇ kaꞈ maˇ, yaˇ kaꞈ maˇ suhˍ k'oˆ leh oˇ hk'e nawˬ aꞈ nyiˉ te tcuh laˇ ve chaw cawˬ ve laˇ naˉ neˬ le. Teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh peuˬ leh awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na nawˬ chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htehꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ leh awˬ hk'e, oˇ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ to ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ piˇ k'oˆ leh yawˇ hui lehˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw gaˬ-e yoˬ k'oˆ leh nawˬ awˬ to hk'aw lo ca chehˇ maˇ g'a g'a hpehꞈ leh, nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te gaˇ ve laˇ le. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ awˬ muꞈ ku hk'a gaˬ naˬ ve ceˇ cheˆ naˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ g'a yaw maˇ g'a k'oˆ a k'o le. Oˇ hk'e nawˬ awˬ to chehˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ naˉ neˬ le, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na nawˬ aꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ kuˬ yuˬ a ve laˇ. G'uiˬsha geh nawˬ hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ, maˇ heˆ, bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh ve shaˉ hkiˆ g'a tuˬ loˍ ve naˉ neˬ tehˆ teˬ k'o naˉ neˬ le oˇ hk'e ve g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ, nawˬ awˬ to kaꞈ k'ai gaˇ ve nyi ma cawˬ chiˇ aꞈ peuˬ k'oˆ k'o hk'e leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, nawˬ hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ awˬ g'a k'ai tuˬ ve le. Oˇ ve hk'aˆ lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ ca chaꞈ nyi tuˬ, nawˬ maˇ ca chehˇ sheˍ htaˇ nawˬ awˬ to g'uˇ suhˍ k'ai leh ca guiˇ nyi leh ca chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ k'ai tuˬ ve hk'aˆ chi awˬ hk'e leh piˇ chawˇ hk'aˆ laˇ, aˬ hkaˍ yaˇ hk'aˆ laˇ le. Oˇ hk'e k'o lehˬ nawˬ piˇ chawˇ hkawˇ, aˬ hkaˍ yaˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ nawˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Neˇ hui Laˇ hoꞈ yaˇ geh k'ai k'o, Laˇ hoꞈ yaˇ geh awˬ, Laˇ hoꞈ nyiˉ yaˇ geh k'ai ve laˇ, Laˇ hoꞈ suh yaˇ geh k'ai ve laˇ, Laˇ hoꞈ kuˬ lawˇ geh, neˇ hui Laˇ hoꞈ naˆ yaˇ pehˇ tuˉ sha tuˉ paˍ geh k'ai tuˬ ve laˇ le. A yeˇ uiˍ jaˇ yawˇ hui ve te liˇ, yawˇ hui a le oˇ ve hki leh te ve k'oˆ ve yaw ve oˇ hk'e maˇ te tuˬ ve nawˬ hk'a dehꞈ le, a toˇ e coˬ cawˬ ve naˉ neˬ le, ha lehˬ bon hkawˇ te jaw ve saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ g'uiˬ geh k'ai leh hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te caˇ ve le, heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve laˇ, le maˇ heˆ leh ngaˇ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na ti caˇ ve laˇ, le aˬ htoꞈ ma te caˇ ve le k'oˆ leh awˬ hk'e, nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ yawˇ nawˬ k'ai tuˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve awˬ ti lo nawˬ awˬ to k'ai leh ca chaꞈ nyi, ca leˆ laˬ nyi tuˬ ve loˍ ve mehˍ le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ aꞈ ga laˇ paˍ le ceˇ caˬ awˬ moˍ maˇ heˆ leh, le chi nawˬ aꞈ ga laˇ paˍ cawˬ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ cawˬ ve laˇ, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na daꞈ jehˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le teˇ maˬ. Hk'e k'o nawˬ awˬ to oˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai tuˬ ve laˇ, Maˇ heˆ leh nawˬ ve miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ suhˍ k'ai ve, suhˍ k'ai tuˬ ve laˇ. Oˇ kaˬ lo gaˬ k'o awˬ hk'e leh te caˇ meuˬ caˇ kuiˬ ve le, te caˇ meuˬ caˇ tuˬ ve awˬ pon chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'e leh nawˬ aꞈ hpehˇ peu laˇ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ, nehˬ siˉ ve awˬ moˍ chi oˇ kaˬ lo chehˇ a ve, nawˬ k'ai tuˬ ve hk'aˆ awˬ hk'aw ve hk'aˆ sheh teˇ g'uiˬ le, oˇ suˆ mvuhˇ teˇ g'uiˬ laˇ, chi yaˇ kawehˆ mvuhˇ teˇ g'uiˬ laˇ, naˉ nyi le oˇ hk'e ve hk'aˆ sheh lawˬ sheh teˇ g'uiˬ aꞈ, nawˬ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ leh hk'a dehꞈ nehˆ na piˇ leh hk'a dehꞈ hto maˍ piˇ tuˬ ve naˉ nyi le loˍ ve mehˍ le. Laˇ hoꞈ yaˇ maˇ heˆ leh naˆ taˆ paˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ chehˇ kuiˬ ve awˬ ti laˇ. Oˇ ngaˬ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ, naˉ nyi le nawˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ngaˬ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ, saˍ laꞈ ma chi teˇ g'aˇ, maˇ heˆ kaꞈ saˍ laꞈ chi teˇ caˬ hk'aˆ chi ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve ngaˬ hui peu taˍ ve mehˍ le. Hk'aˆ sheh teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve oˇ suˆ ve chaw teˇ g'uiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ. Naˉ nyi le chi ve ngaˬ hui chaw a ciˉ nyi laˇ mehˍ, nyi haꞈ shaˉ laˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ sha hpawˇ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ heˆ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ sha hpawˇ maˇ cawˇ cawˇ-e nawˬ hui te sha hpawˇ hk'aˆ sheh teˇ g'uiˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ maˇ yuˬ yuˬ-e nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui ca te ve k'o awˬ hk'e leh oˇ kaˬ lo ca chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ awˬ pon pa haˉ cawˬ ve yoˬ le. ပြဿနာ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ a laˇ k'o le oˇ kaˬ lo nyi leh haꞈ shaˉ paˍ loˍ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ maˬ oˇ ve kaꞈ a yeˆ uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh chi saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi ve awˬ pon ceˇ caˬ nehˬ suhˉ ve awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'a dehꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh a hkaw-anˬ g'a-oˬ ve, teꞈ tsuhˇ pa haˉ maˇ cawˬ k'ai tuˬ ve, teꞈ tsuhˇ ပြဿနာ maˇ cawˬ k'oˆ peuˬ law k'o le, nawˬ awˬ to liꞈ hpu ceh suhˍ leh awˬ bon ceh maˍ puiˉ ve maˇ g'a hpehꞈ piˇ mehˍ le. Chi oˇ kaˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ ca te ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh le nawˬ awˬ to i jaˇ-oˬ ve awˬ hk'e leh liꞈ maˇ maˍ puiˉ kaꞈ Laˇ hoꞈ liꞈ maˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ Laˇ hoꞈ liꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw puiˉ, hk'a dehꞈ bvuhꞈ puiˉ, hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ hk'a dehꞈ keu puiˉ leh, nawˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve mehˍ le. A yeˆ uiˍ jaˇ nawˬ liꞈ hpu cuˇ yehˬ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ sheˍ. Peuˬ k'o nawˬ ca chehˇ ve venˇ awˬ paˇ awˬ kui tuˉ k'o awˬ hk'e leh nawˬ hui ပြဿနာ maˇ cawˬ naˉ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ-oˬ ve chi ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ hpehˇ peuˬ k'o hk'e leh oˇ awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ awˬ chaw kaꞈ tcuhˉ ca maˇ gaˬ kuiˬ awˬ te awˬ tiˉ hpehˇ peuˬ ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o nawˬ oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ na gawˬ a laˇ k'o awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve naˆ tsuhˇ g'a dawˬ tuˬ ve le. Oˇ ve kaꞈ henˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ htaꞈ le naˆ tsuhˇ hpawˇ kaꞈ a cheˬ hkanˍ naˉ nyi le awˬ hkuiˉ peuˬ na laˇ, g'oˇ peˬ na laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e ve naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve le. Oˉ k'oˍ naˍ hpeuˆ na laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve le le. Oˇ hk'e le ve awˬ hkuiˉ peuˬ suhˍ keunˍ suhˍ cawˇ ve teˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ, naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve naˉ nyi le. Naˆ tsuhˇ maˇ juˆ puiˉ k'oˆ kaꞈ, naˆ tsuhˇ suhˍ te leh oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ hk'e dawˬ tuˬ ve awˬ pon le oˉ k'oˍ naˍ-oˬ hk'aˬ hk'e g'a dawˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ hteuˉ te k'o suhˆ geu naˆ tsuhˇ a yeˆ uiˍ ve aˉ hk'aw cawˬ ve te leh awˬ hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ ve le. Le oˇ hk'e hk'e k'o, le nawˬ tcuhˬ yehˇ na jaˇ maˇ na laˇ k'o awˬ hk'e leh pehˇ g'uiˬ leh iˉ kaˆ g'uiˬ haw, iˉ kaˆ g'uiˬ haw hk'aw lo pehˇ g'uiˬ keu leh awˬ hk'e leh dawˬ piˇ a. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ naˉ nyi le chu piˇ cawˬ k'o kaꞈ chu piˇ leh caˉ leh awˬ hk'e leh oˇ kaˬ lo pehˇ g'uiˬ teˇ luˉ k'o keu leh dawˬ piˇ a k'o, oˇ hk'e le ve taˇ yeˇ taˇ chi suhˆ geu naˆ tsuhˇ a cheˬ hkanˍ caˉ daꞈ leh henˇ a tuˬ loˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'aˬ hk'e te leh awˬ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ daꞈ daꞈ kehˬ kehˬ te chehˇ g'a tuˬ ve awˬ pon, a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ ve awˬ to teˇ g'aˇ tiˉ k'ai k'o tuˉ ပြဿနာ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˇ yaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ k'oˆ leh a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. A shu yawˇ yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ gu teh tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo k'ai toˇ k'ai laˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'e leh nawˬ hui yaꞈ k'aw ceh juˇ k'ai g'a ve laˇ, maˇ heˆ leh saiˍ kehˬ leh juˇ k'ai g'a ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ ပြဿနာ hpehꞈ a laˇ k'o a shu aꞈ g'a caˉ daꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu teh tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ chi le liꞈ hpu maˍ puiˉ bon maˍ puiˉ ve ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ piˇ naˉ nyi le. Teˇ ceuˬ le le ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ nawˬ aꞈ ga laˇ chehˇ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, nehˬ siˉ ve awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hpehˇ peu g'a k'o maˇ ca g'aꞈ nyi-o le. I jaˇ ve awˬ hk'e leh 2 ha pa teˇ pawˆ, 3 ha pa teˇ pawˆ laˇ ca nyi piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nawˬ peu-a ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ-aw laˇ, hk'aˆ lawˬ hk'aw lo k'ai ve a seˍ piˍ chehˇ-aw laˇ le. Oˇ hk'e ve teˇ g'a nyi leh hk'awꞈ nawˉ ga leh g'a ga paˆ po naˉ neˬ le, g'a ga piˇ tuˬ ve aꞈ loˍ jaˇ ve mehˍ le. Teˇ ha lehˬ bon hkawˇ te leh awˬ hk'e leh, oˇ nawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi teˇ ca hpehˇ peu piˇ-a leh nawˬ teˇ ha pa ve maˍ hpfuhˍ ti shehˇ k'oˆ loˍ naˉ neˬ le. Nawˬ piˇ-a k'o nawˬ hui awˬ vuiˬ peuˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ceˇ caꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ nehˬ seˉ ve teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ. Nawˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ miˇ oˆ nehˬ te leh saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ha lehˬ bon hkawˇ chi ve a hk'aˬ teˇ hk'aˇ-aw, hk'aˬ teˇ hk'aˇ-aw saˍ laꞈ oˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te ve k'oˆ ve a nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Ha lehˬ bon hkawˇ taˍ g'oˍ hkanˍ teˇ g'aˇ lehˬ le i jaˇ-oˬ ve hk'aˆ nawˬ, nawˬ ve taˍ g'oˍ hkanˍ oˇ ve teˇ g'aˇ geh teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ i jaˇ-oˬ ve lehˬ shehˆ pawˆ hk'e ca guiˇ ca nyi piˇ leh awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve a nawˬ ca nyi piˇ cawˇ ve mehˍ le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh teˇ hpaˍ k'o hpehˇ peu-a k'o ha pa hpfuhˇ htoꞈ piˇ-a k'o, g'a caˇ g'a dawˬ naˍ maˇ suh, ceˇ caˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ kaꞈ maˇ suh, le hk'aˬ hk'e pa haˉ hpehꞈ naˍ kaꞈ maˇ suh, hk'aˬ hk'e pyaˆ taˍ naˍ hpfuhˇ leh tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ naˍ kaꞈ maˇ suh, hk'e te hpehˇ peu piˇ-a ve le. Awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ha pa hpfuhˇ htoꞈ piˇ-a ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ piˇ le. Ceˇ caˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yawˇ awˬ to bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ g'uiˬ yuˬ k'oˍ g'a k'o kaꞈ ca yuˬ k'oˍ piˇ, bon yaˇ hpehꞈ la gehˇ ve teˇ g'uiˬ awˬ pon kaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi awˬ hk'e nawˬ awˬ to G'uiˬsha geh awˬ chiˇ aꞈ leh awˬ hk'e, nawˬ awˬ to G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ leh awˬ hk'e nawˬ k'ai tuˬ ve hk'aˆ lawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve a cheˍ neˬ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ chaˍ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve, nawˬ kaꞈ puiˉ kuiˬ suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve le naˆ tsuhˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ, nawˬ hk'a dehꞈ le liꞈ k'oˉ hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ k'ai naˉ neˬ le aˬ htoꞈ ma naˬ k'o aˬ htoꞈ ma naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e ve naˉ neˬ le a cheˍ hkanˍ naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ nawˬ aꞈ ga laˇ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ aꞈ hto piˇ, ngaˬ chi paˍ laˍ seˍ taˍ mawˇ maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve hk'e k'o chi le awˬ hpuiˉ k'oˍ naˬ ve awˬ pon maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ le. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ leh yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le nawˬ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo mawˇ ti jeˬ ti caˇ g'a ve k'o mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ teˇ g'aꞈ taˍ leh nawˬ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Nawˬ oˇ kaˬ lo chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ kaꞈ gaˬ-e-oˬ ve a pa taw leh teˇ ceuˬ le le laˇ neˬ le nawˬ hk'a dehꞈ a seˍ teˇ te leh awˬ hk'e leh gu hehˇ leh awˬ hk'e te k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ gaˬ-e ve awˬ ti awˬ gaˬ k'o awˬ hk'e leh le Yaꞈ sheh htaˇ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ liꞈ hpu g'aw k'ai-o. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui k'awꞈ g'a nyi le. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 1 te leh awˬ hk'e 7 hk'a gaˬ ve a g'aw nyi le. Chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ, suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e leh, nawˬ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh le, oˇ kaˬ lo awˉ lawˉ puiˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ k'ai leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ g'a meˆ shehˆ piˇ ve, g'a hto maˍ piˇ ve awˉ lawˉ puiˉ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a maˍ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Bon yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ, Maˍkuˆ liꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ chi awˉ maˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ maˍ piˇ le. Oˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e ngaˬ hui bon yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o, hk'aˬ hk'e g'a te bon g'a lawˬ tuˬ ve le, hpu taˇ hk'aˬ hk'e g'a te taˇ tuˬ ve le, nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le k'oˆ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e leh nehˬ hui a maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve a, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ maˍ piˇ tuˬ, maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ maˬ oˇ kaˬ lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chi awˬ hk'e leh le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui peuˬ laˬ htaˇ pehˇ tuˉ sha tuˉ ve te aˉ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chaw pehˇ tuˉ sha tuˉ ve awˬ liˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ te puiˉ ve, aˬ htoꞈ ma te k'o yawˇ hui maˇ suhˍ ve aꞈ pa taw leh le. Oˇ ngaˬ chi yaˇ chaw chaw hpaw hk'oˆ le Htaiˇ miˬ awˬ chehˇ htaˇ oˇ kaˬ lo yaˇ chaw yawˇ hui awˬ hk'e leh bon daˆ te leh awˬ bon yaˇ hpehꞈ la ve hk'e te leh, yawˇ hui chaw iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ gaˬ leh oˇ awˬ tuˉ taˇ ve le. Oˇ ve aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te, yawˇ hui chaw awˬ hk'e leh maˇ suhˍ, bon yaˇ hpehꞈ a laˇ k'o chi hk'e maˇ g'a te k'oˆ ve aꞈ maˇ suhˍ le. Yawˇ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ suhˍ ve dawˇ ve hkawˇ le hk'a dehꞈ maˇ maˍ piˇ leh awˬ hk'e oˇ hk'e ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ g'a te ve naˬ gawˬ laˇ awˬ caˉ hkeh teˇ g'uiˬ maˇ g'a hpeh ve awˬ lawn taˍ leh le hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh awˬ hk'e leh le nawˬ to oˇ kaˬ lo gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ awˬ to nawˬ mawꞈ k'aw k'oˆ leh teˇ hpaˍ k'o maˍ puiˉ jaˇ kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw shu henˇ yuˬ tuˬ maˇ hpehꞈ naˉ neˬ le. Oˇ ve oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ awˬ to teˇ hpaˍ k'o oˇ kaˬ lo gaˬ-e k'o kaꞈ, yawˇ tzuhˬ dawˬ ve shuˉ dawˬ ve laˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ te la ve le. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ piˇ. Shu nyi leh nawˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ nawˬ nyi leh awˬ hk'e shu henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ k'oˆ le, nawˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ htaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha chaw nawˬ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve aꞈ pa taw leh G'uiˬsha taˍ uiˍ yuˬ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ aꞈ te ve aꞈ pa taw G'uiˬsha taˍ uiˍ yuˬ ve. Nawˬ shu geh awˬ hpfuhˇ caˇ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha suhˍ aꞈ le, hk'aˬ teˇ g'aˇ peu leh hk'aˬ teˇ g'aˇ nawˬ aꞈ g'a ga laˇ tuˬ ve aꞈ G'uiˬsha suhˍ aꞈ le. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ kaꞈ k'oˆ awˬ k'oˆ maˍ jaw le. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ awˬ to chi oˇ ve hk'awꞈ suhˉ gaˬ leh le, teˇ ha pa gaˬ leh, ngaˬ ve aꞈ uˉ tiˇ k'oˆ ve leh teˇ hk'awꞈ le le piˇ jaw, piˇ cawˇ ve awˉ lawˉ peu g'a ve hpu aꞈ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ taˇ piˇ ve oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ oˇ Liꞈ hpu henˇ aˉ htaˇ chi teˇ chaw saˍ laꞈ lonˉ teˇ caˍ le yawˇ chaw teˇ hkui awˬ hk'e peˍ seˍ yuˬ ve naˉ neˬ le a shaꞈ gaˬ ve aꞈ pa taw leh, yawˇ mehˆ suhˍ hk'aw saˍ laꞈ lonˉ teˇ caˍ dawˇ mawˬ laˇ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ caˍ dawˇ mawˬ laˇ leh ngaˬ kaꞈ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, ha pa ngaˬ g'a ve saˍ laꞈ lonˉ oˇ ve teˇ caˍ feu piˇ g'a ve le. Feu piˇ a leh, yawˇ hui oˇ chi mvuhˇmiˬ hk'aˆ hk'aw chehˇ chehˇ ve law saˍ laꞈ lonˉ teˇ caˍ le. Hk'e te leh oˇ Kaˍliˇmiˇ k'oˆ kuiˬ yaꞈ la leh tawˇ yaw laˇ ve yawˇ saˍ laꞈ lonˉ awˬ miˇ ma naˆ tsuhˇ gu cawˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui hpu maˇ lawꞈ le peˍ seˍ ceh g'a caˇ ve aꞈ pa taw naˆ tsuhˇ gu tuˬ hpu maˇ cawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve ceˇ. Ngaˬ 10 hk'awꞈ hpaˇ awˬ ve le, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la ve kaꞈ, a laˬ hk'e 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ ve naˉ neˬ le, yawˇ hui aꞈ caˉ daꞈ kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ mawˬ laˇ ve le. Dawˇ mawˬ laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ oˇ ve teˇ caˇ piˇ gaˇ ve taˇ gaˇ ve yawˇ chi yawˇ hui awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ k'o yaˇ teˇ g'uiˬ cawˬ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e dawˇ mawˬ laˇ ve yawˇ hui kaꞈ bon lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha kaꞈ nyi le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve ngaˬ awˬ to yawˇ hui chi mvuhˇmiˬ hk'aˆ hk'aw chehˇ a ve, yawˇ hui loˍ ve aꞈ G'uiˬsha chaw teˇ caˉ ngaˬ hto laˇ ve le. Shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ chawˇ caˉ daꞈ leh hto laˇ maˇ heˆ. Oˇ hk'e ve hk'a shuˍ yoˬ le, G'uiˬsha kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hto piˇ. G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ le ca hti heuˆ piˇ leh awˬ hk'e nawˬ aꞈ ga laˇ tuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ chaw yaˇ geh awˬ laꞈ sheh chi leh lawˬ k'o teˇ pawˆ e ceh tuˉ tuˉ nawˬ aꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ naˉ neˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ awˬ hk'e leh nawˬ aꞈ ga laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh awˬ lawˬ yuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ teh bon lawˬ ve taˇ leuˇ piˇ te le ha lehˬ bon hkawˇ te ve teˇ g'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te G'uiˬsha nawˬ caˇ nehˉ hui laˇ oˬ yaˇ chaw le caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve k'oˆ a laˇ k'o maˇ te gaˇ law k'o le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ a laˇ k'o nawˬ awˬ meuꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ mehˍ. G'uiˬsha geh tiˉ bon lawˬ leh oˇ hk'e te k'ai, G'uiˬsha mvuhˇ eˆ lehˬ a, nehˉ hui ve co ha hpawˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha geh naꞈ uˉ te ve aꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi nawˬ awˬ maˇ meuꞈ tuˬ ve kaꞈ te laˇ g'a ve le. Nehˉ hui aꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve le. Nawˬ hui oˇ ve aꞈ awˬ liˇ chi caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve k'oˆ ve aꞈ awˬ liˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui saˍ laꞈ saˍ ma teˇ hpaˍ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ oˇ kaˬ lo hk'aˆ lawˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˆ yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ G'uiˬsha ve g'uiˬ law sha law maˍ piˇ ve, bon yaˇ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ, maˇ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ tehˬ leh nawˬ ca chehˇ ve nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ k'o oˇ kaˬ lo chehˇ a ve shu geh awˬ g'a ca chehˇ puiˉ law k'o kaꞈ shu geh awˬ heh ngeuˇ meuˬ caˇ k'o kaꞈ nawˬ kaꞈ g'a ga te piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh peuˬ leh awˬ teˇ kaꞈ oˇ chi oˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ gaˬ jaw le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ gaˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ saꞈ saꞈ ma teˇ ca g'a mawˬ jaw le. Hk'aˆ oˇ ve chi awˬ hk'e leh yaˇ fiˍ ti caˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh yawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ saꞈ laꞈ saꞈ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo gaˬ e leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma oˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ le yaˇ fiˍ ti caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e lehˬ maˇ te cawˇ naˉ neˬ le, yawˇ hui caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha g'aˇ va tuˬ aꞈ loˍ jaˇ. Ca nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui aꞈ ca nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'a shuˍ liꞈ hpu henˇ awˬ ha lehˬ bon hkawˇ ngaˇ hkawꞈ ha pa ceh henˇ awˬ ha leh teˇ pawˆ tiˉ yuˬ ka awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma g'awˬ heuˆ daꞈ leh oˇ hpehˇ peu piˇ a ve le. Hk'awꞈ nawˉ ceˇ caˬ awˬ moˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e yawˇ hui g'a caˇ g'a dawˬ laˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ ca nyi ve aꞈ pa taw leh, yawˇ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo hk'aˆ yaˇ aˬ htoꞈ ma te caˇ ve le. Yaˇ fiˍ miˬ te caˇ ve, yawˇ hui kaꞈ yaˇ fiˍ miˬ te caˇ ve oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nyi leh henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ aw laˇ le. Shu nyi leh henˇ yuˬ tuˬ maˇ hpehꞈ le. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e hk'awꞈ nawˉ ga ve ceˇ caˬ awˬ moˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le bon lawˬ piˇ ve, loˍ ve teˇ g'aˇ ga piˇ ve, le bon yaˇ hpehꞈ la gehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ ga piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 4 hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ peuˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo yawˇ a loˍ cawˇ ve yawˇ heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ naˍ baꞈ teˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a tuˬ ve awˬ pon naˍ baꞈ nyiˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ve aꞈ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ htaˇ teˇ g'aˇ awˬ tawˇ pa haˉ te-o, tzuhˬ hawˇ ve chaw k'oˆ loˍ naˉ neˬ le. Maꞈ tehˬ te ve chaw, tzuhˬ dawˬ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ a laˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve aꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Hk'e k'o nawˬ awˬ to maˍ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ to kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, bon yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve, gaˬ piˇ ve, maˍ piˇ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'a shuˍ g'a te piˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ nawˬ aꞈ ga laˇ paˍ ceˇ caoˬ nehˬ suhˉ ve awˬ htaꞈ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e, yawˇ hui bon yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve chaw teˇ g'uiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ le, awˬ suhˉ maˇ vuiˬ piˇ g'a kaꞈ, bon yaˇ teˇ hpaˍ geh a lu hkanˍ leh ga piˇ ve laˇ. Awˬ suhˉ vuiˬ piˇ g'a k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˉ vuiˬ piˇ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve, hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a henˇ chehˇ-aw laˇ. Hk'aˇ oˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui le liꞈ henˇ paˍ 10 g'aˇ 20 g'aˇ cawˬ laˇ k'o lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ taˍ maˍ k'ai tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ ga tsuhˇ beuꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ suhˍ taˇ henˇ taˇ te leh jehˇ baˬ ve hk'a biˇ, 10 taˇ henˇ awˬ leh jehˇ baˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi hk'e hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo k'ai leh le, chi liꞈ maˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ maˍ puiˉ a le, tuˬ ngehˬ taˇ ve liꞈ awˬ maˍ puiˉ a, liꞈ henˇ taˇ gaˬ k'o tuˬ ngehˬ taˇ ve liꞈ awˬ maˍ puiˉ a, awˬ hkuiˉ puiˍ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ awˬ moˍ teˇ g'uiˬ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ saˍ saˍ ma maˍ g'a k'oˆ lehˬ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ naˉ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ liꞈ maˍ piˇ, Laˇ huˍ liꞈ chaw mawˇ teˇ g'aˇ Laˇ huˍ liꞈ maˍ piˇ k'o, leuˉ leh G'uiˬsha kanˉ te g'a ve yoˬ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve aꞈ, hk'e k'o yaꞈ sheh k'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, liꞈ hkawˇ maˍ piˇ puiˉ k'o kaꞈ leuˉ leh awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ tiˍ maˇ hteˆ puiˉ kaꞈ tiˍ hk'a dehꞈ hteˆ jawˬ k'ai le. Ha lehˬ bon hkawˇ te ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Ceˇ caˬ awˬ moˍ hk'aw nawˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ nawˬ g'a uˉ peunˍ k'ai g'a sheh k'ai tuˬ ve naˉ neˬ le. Bon maˍ ve ceh tiˉ aꞈ maˇ peu sheˍ teˇ ceuˬ le le hpawˇ nawˬ te g'a te puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e ve aꞈ pa taw leh oˇ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ missionary k'oˆ ve leh awˬ hk'e, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ maˇ k'oˆ teˇ kaˬ le le hpehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh liꞈ kaꞈ maˍ piˇ puiˉ ve, g'a henˇ maˇ k'ai sheˍ htaˇ, nyiˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ yanˇ yuˬ leh gu ve mehˍ le. Nyiˇ shehˆ hk'awꞈ nehˉ hui hk'e le ngaˇ hkawꞈ ha pa henˇ a leh hk'e te hpehˇ peuˬ maˇ heˆ shu. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh chaw chi teˇ g'aˇ hpehˇ peuˬ yoˬ k'oˆ k'o, yawˇ aꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˍ piˇ puiˉ tuˬ g'a hk'a dehꞈ g'a henˇ k'ai ve. chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ naˆ tsuhˇ hpawˇ a caˉ daꞈ leh kaꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ k'ai ve le. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ chi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo pa haˉ hpehꞈ a laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e g'a te hpiˍ sheˇ tuˬ ve le le, ပြဿနာ hpehꞈ a laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e, oˇ hk'e te leh hk'a dehꞈ awˬ yanˇ gu leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ htaˇ hpehˇ peuˬ ve mehˍ le. Oˇ hk'e ve a yeˇ uiˍ jaˇ neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ ve oˇ hk'e le te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ cuˇ yehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ g'a k'o, awˬ htaiꞈ mvuh leh yaˇ ehˉ awˬ hk'e leh liꞈ kaꞈ henˇ g'a chehˇ-oˬ, bon yaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ g'a tuˬ ve awˬ pon ceˇ caˬ awˬ moˍ teˇ g'aˇ g'a ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'a ga piˇ tuˬ, yawˇ hui chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ pon, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ pon, nawˬ ceˇ caˬ saˍ laꞈ oˇ ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ceh tiˉ ga ve maˇ heˆ mehˍ le. Bon yaˇ hpehꞈ la ve teˇ g'aˇ, nawˬ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Maˇ heˆ k'o, bon yaˇ te nehˉ awˬ chi hk'e ceh yoˬ law. Ngaˬ hui bon yaˇ maˇ te nehˉ awˬ oˇ yaˇ fiˍ miˬ g'a, yaˇ fiˍ miˬ te caˇ nehˉ awˬ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ-oˬ. Oˇ bon yaˇ te a leh yaˇ fiˍ miˬ g'a maˇ te caˇ haˍ haˍ suh g'awˇ suh la yoˬ k'oˆ k'o, shu nyi leh henˇ yuˬ tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ neˬ hk'e ve a pa taw leh nawˬ hui G'uiˬsha geh awˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ lawˬ yuˬ leh awˬ hk'e le oˇ kaˬ lo ga piˇ paˍ teˇ g'aˇ nawˬ hui g'a hpehˇ peu piˇ ve le. Hpehꞈ g'a k'o naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ k'o kaꞈ le nawˬ hui chi nehˉ hui Laˇ huˍ oˇ htaˇ k'o naˉ neˬ le teˇ hkui tuˉ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tuˉ maˇ suhˍ ve oˇ htaˇ k'o, naˆ henˇ peuˬ a kaꞈ g'a law baˬ ve le. Suhˉ yoˬ hk'aˬ kaˬ lo taˍ g'oˍ caˆ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ, hk'aˬ kaˬ lo awˬ vuiˬ g'a yuˬ naˍ maˇ suhˍ, a yaꞈ taˇ hpawˇ henˇ peuˬ ve, yaˇ paw ve hpawˇ henˇ baˬ, henˇ peuˬ a k'o kaꞈ kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ hk'e te chehˇ baˬ ve oˇ hk'e ve aꞈ kehˉ a chi ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi ve naˆ tsuhˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, le paˆ pun piˇ leh oˇ kaˬ lo ca chehˇ tcuh ca te tcuh, yawˇ hui kaꞈ a toˆ e coˬ kaꞈ g'a ve le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve yawˇ hui cuˇ yiˍ henˇ a ve hk'e le yawˇ hui kaꞈ g'a te ve naˉ neˬ oˇ hk'e ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi nehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ chi, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw henˇ peuˬ a leh maˇ yehˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ, awˬ ngaˬ chi hk'e te puiˉ a, ngaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo te gaˇ k'oˆ ve chaw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ maˇ gu piˇ k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ te k'ai maˇ g'a naˉ neˬ le. Hk'e k'o, bon hpawˇ suhˉ hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Mvuhˇ miˬ hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ geh pawˆ daꞈ leh nehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ chi taˇ henˇ maˇ awˬ, teˇ chi taˇ henˇ awˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ awˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ nehˉ hui hk'aˆ lawˬ pon a yeˇ yehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ maˇ heˆ k'o, ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh teˇ chi taˇ henˇ hpoˆ a ve hk'a biˇ cawˬ kaꞈ, oˇ cuˇ yiˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma k'o shu ma mvuhˇ miˬ awˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ taˆ la leh tiˉ ca te la ve le. Hk'e k'o hk'e leh chi ve a nyi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Laˇ huˍ te htaˇ uiˍ la mvuh la g'a ve yoˬ le. Nehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon shu chaw ceuˬ hk'e leh ca te laˇ g'a kaꞈ, စေတနာ k'oˆ ve te leh te laˇ maˇ heˆ, shu ha pa hpfuhˇ g'a tuˬ ve awˬ pon ceh ca te laˇ g'a ve. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ. Nehˉ hui a shu yawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ ve aꞈ, yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve naˉ. Oˇ chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ k'o volunteer k'oˆ ve le, volunteer စေတနာ့ဝန်ထမ်း naˉ neˬ nawˬ oˇ kaˬ lo cuˇ yiˍ saˍ laꞈ ma teˇ ha pa ca te g'a-oˬ laˇ. Ha pa hpfuhˇ tuˉ maˇ cawˬ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˬ hui ga laˇ g'a ve oˇ hk'e le naˉ neˬ le, volunteer a toˆ e coˬ kaꞈ cawˬ ve. Hk'e te leh teˇ maˬ le awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ awˬ to chi Htaiˇ miˬ awˬ gaˬ leh mvuhˇ miˬ hpawˇ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ ve awˬ htaiꞈ mvuh ve liꞈ henˇ ve awˬ hk'aw g'a ca henˇ ve le, chi baˬ kaˆ awˬ lo suhˍ ha pa g'a ca henˇ ve awˬ hk'aw teˇ toˆ ve aꞈ awˇ g'aˇ ceh leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a ca henˇ taˉ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ chi volunteer k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law le. Nawˬ စေတနာ့ဝန်ထမ်း nawˬ awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh kanˉ te aˉ ve oˇ ve chaw shu awˬ hpfuhˇ teh jaˇ law le. Shu awˬ hpfuhˇ teh jaˇ law hk'e k'o, oˇ kaˬ lo liꞈ henˇ paˍ shu awˬ htaiꞈ mvuh ve liꞈ henˇ kuiˬ awˬ shu leuˆ yuˬ ve k'oˆ loˬ naˉ neˬ le, 10 g'aˇ awˬ hk'aw ngaˇ g'aˇ ceh, ngaˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve. Nawˬ awˬ to teˇ chi taˇ ceh awˬ aˉ ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˆ hk'aw ha pa hpfuhˇ maˇ yuˬ yuˬ cuˇ yiˍ saˍ laꞈ ma teˇ hk'awꞈ te jaw-oˬ ve k'oˆ loˬ naˉ neˬ le. Oˇ ve teˇ g'aˇ chaw, tawˇ pa haˉ te k'o yaˇ chaw ma ehˉ teˇ g'aˇ chaw bawehˆ degree kaꞈ g'a ve, Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ a shu aꞈ leuˆ yuˬ le k'oˆ k'o, nawˬ aꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ chi taˇ ceh heˆ awˬ kaꞈ, nawˬ chi awˬ hk'aˆ lawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te aˉ ve aꞈ pa taw leh k'oˆ leh, hk'e leh nawˬ aꞈ shu leuˆ yuˬ leh awˬ hk'e oˇ chaw chi teˇ g'aˇ chaw le, henˇ peuˬ k'o kaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ ve law k'oˆ ve naˉ neˬ le oˇ hk'e ve. Hk'e k'o chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le chi teˇ hkui ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ chi taˇ, teˇ chi taˇ henˇ chehˇ le, teˇ chi nyiˇ taˇ hk'a gaˬ g'a henˇ ve naˉ neˬ le ngaˬ yaˇ paˍ uiˍ Philip chaw. Hk'e te leh yawˇ oˇ ve liꞈ henˇ cehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi volunteer k'oˆ ve စေတနာ့ဝန်ထမ်း naˉ neˬ le g'a ca te ve hk'a kaˬ lo, yawˇ naˍ liꞈ 20, naˍ liꞈ 20 naˍ liꞈ le ngaˬ yaˇ paˍ yawˇ g'a ca te ve aˬ htoꞈ ma kanˉ le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ to oˇ chi YMCA k'oˆ ve le nawˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ cawˬ oˇ kaˬ lo chi le computer teˇ g'uiˬ kaꞈ maˍ g'a ve, oˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve le a kaꞈ shaˉ te ve, teˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lawehˇ ve teˇ g'uiˬ oˇ kaˬ lo chi chehˇ sha cawˬ sha hpawˆ naˉ neˬ le oˇ hk'e le ca liꞈ guiˇ la ve. Hk'e k'o ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ chi oˇ kaˬ lo k'ai leh oˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'o oˇ gym naˉ neˬ le ca liꞈ guiˇ la ve, iˉ kaˆ ca lawehˇ la ve, oˇ kaˬ lo hk'aw yaˇ teˇ g'aꞈ sheˍ laˇ ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ oˇ ve teˇ g'aꞈ nyi leh awˬ ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ yaˇ oˇ ve teˇ g'uiˬ geh liꞈ guiˇ g'aˇ ve laˇ, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve le k'oˆ ve, yaˇ ehˉ oˇ ve teˇ g'aꞈ g'a ca nyi piˇ ve naˉ geh liꞈ guiˇ gaˇ k'o computer geh g'a hpaw piˇ ve le oˇ hk'e ve. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e oˇ k'ai k'o yaˇ chi teˇ g'uiˬ awˬ baˬ awˬ tawˆ e ve laˇ hk'aˬ k'ai ve g'a g'aꞈ nyi piˇ ve naˉ neˬ le yaˇ ehˉ chi teˇ g'uiˬ oˇ hk'e le ve volunteer k'oˆ ve kanˉ g'a ca te ve oˇ hk'e ve 20 naˍ liꞈ te htaˇ yawˇ ve chi liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo baˬ taˍ yaˇ teˇ maˬ awˬ yawˇ aꞈ credit 20 oˇ hk'e le piˇ ve naˉ neˬ le oˇ hk'e ve hk'a shuˍ a yeˇ uiˍ jaˇ le nawˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ awˬ chi hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ daꞈ a laˇ k'o le nehˉ uiˍ laˇ hoꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ hk'a kaˬ lo maˇ k'oˆ, chi hpoˆ hpyoˇ yeˇ uiˍ la mvuh la hpawˇ lehˬ chi kaˇ laˇ teˇ g'aꞈ caˉ daꞈ leh te ve k'oˆ lehˬ a toˉ e cawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ bawehˆ degree hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a ve a yawˇ hui maˇ heuˆ gaˇ le. Nawˬ awˬ to aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve kanˉ te aˉ oˬ le le nawˬ Laˇ hoꞈ yaˇ k'o Laˇ hoꞈ yaˇ geh awˬ, piˇ chawˇ yaˇ k'o piˇ chawˇ yaˇ geh, aˬ hkaˍ yaˇ k'o aˬ hkaˍ yaˇ geh oˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e ve aꞈ pa taw leh le chi teˇ hkui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ nawˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai leh le volunteer ca te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ kaˬ lo hk'aˆ lawˬ uiˍ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ le chaw yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le yeˬ ceˇ mvuhˇ le chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ hui geh awˬ hk'aˆ yaˇ teˇ g'uiˬ geh hk'a geh nawˬ chehˇ g'a tuˬ loˍ ve saˍ laꞈ ma, yaˇ chaw saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve yawˇ awˬ pa chi awˬ hkehꞈ tuˬ hkehꞈ tuˬ a naˍ oˇ htaˇ awˬ hk'e leh hkehꞈ tuˬ chi a naˍ hpehꞈ ve hkui sheh laꞈ sheh cheˆ e ve naˉ neˬ hkehꞈ tuˬ a hkehꞈ tuˬ yaˇ teˇ g'uiˬ geh awˬ ha lehˬ bon hkawˇ te aˉ ve ceˇ yawˇ awˬ to kaꞈ k'ai leh awˬ yawˇ awˬ pa hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai leh te ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo hkehꞈ tuˬ chi laꞈ sheh cheˆ a ve hkehꞈ tuˬ chi awˬ hk'e leh laˬ hpehꞈ toˆ naˉ neˬ le oˇ laˬ te leh oˇ ve nawˆ suhˍ te leh laˬ te leh oˇ hawˆ caˇ ve le chi ma mvuhˇmiˬ awˬ k'o laˬ hpehꞈ toˆ k'oˆ ve oˇ ve hawˆ caˍ laˇ ve ceˇ po htoˇ yawˇ ca caˇ kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ ca hpeꞈ baˬ kaꞈ maˇ heˆ yawˇ hui liꞈ hkawˇ k'a maˍ ve bon maˍ ve k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ pon maˍ ve naˉ neˬ le oˇ hkehꞈ tuˬ laꞈ dawˇ kaꞈ maˇ tcuhˉ naˉ neˬ le oˇ htaˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'e laꞈ dawˇ kaꞈ maˇ tcuhˉ yawˇ laꞈ sheh cheˆ a ve te leh laˬ hpehꞈ toˆ hk'e te hawˆ caˍ laˇ ve k'oˆ ve chi po htoˇ yawˇ kaꞈ ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ mehˆ cuˉ keuˉ a leh chi oˇ ve a caˉ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh tuˉ k'o G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh yawˇ kaꞈ hkehꞈ tuˬ yaˇ geh awˬ le ha lehˬ bon hkawˇ te leh hk'a geh caˇ g'a ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ chaꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e ve htaˇ hk'a gaˬ nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ leh nawˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˍ leh pa g'a tuˬ yawˇ hui geh hk'a geh chehˇ leh yawˇ hui caˇ ve hk'e le yawˇ hui chehˇ ve hk'e le nawˬ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nawˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'ai leh nawˬ hk'e leh saˍ laꞈ ma lonˉ saˍ laꞈ lonˉ hk'e le awˬ heˆ te k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ paˇ awˬ kaꞈ maˇ neˇ naˉ neˬ le nawˬ nyi leh shu kaꞈ henˇ yuˬ maˇ g'a naˉ neˬ le oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ, oˇ ve teˇ g'aꞈ kaꞈ sha teꞈ taˍ tuˬ ve aˬ hto laˇ gaˇ ve naˉ neˬ le. Hk'e te leh a chi California awˬ le ngaˬ awˬ to oˇ kaˬ lo gaˬ la leh a chi ngaˬ yaˇ awˬ pa yawˇ ve yawˇ awˬ nyi ma hpawˇ ve awˬ aˉ shuˍ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh le chi oˇ ve chaw hpaw hk'oˆ chehˇ kuiˬ awˬ te leh a Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la ve yaˇ chaw le yawˇ hui chi nehˉ uiˍ laˇ awˬ yaˇ hk'e le yoˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ a leh awˬ hk'e gaˬ la ve aˬ pa taw leh oˇ kaˬ lo yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, Yaˇ miˇ haˉ ehˉ hpehꞈ la geh ve teˇ g'uiˬ yawˇ chaw saˍ laꞈ oˇ ve chaw chaw haˉ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ awˬ to yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la geh sheˍ ve teˇ g'uiˬ k'o, awˬ hk'aw aˉ poꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ g'a veuꞈ ve le, haꞈ tawˆ ehˉ teˇ g'uiˬ g'a feuˉ piˇ ve oˇ hk'e le ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui chaw heh puiˉ hk'aw te leh awˬ gaˬ la ve a pa taw leh, oˇ hk'e le hk'aˬ hk'e g'a te veuꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e te leh yawˇ oˇ, yawˇ kaꞈ yawˇ hk'e leh oˇ gaˬ la ve chaw suhˉ teˇ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ g'a ca te ve oˇ kaˬ lo hpehꞈ ve a pa taw leh, yawˇ hui ceˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve a viˉ ma lonˉ teˇ g'uiˬ a tcuhˉ gaˬ la sheˍ. Yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve teˇ g'uiˬ chi yaˇ miˇ ma awˬ lawn a tcuhˉ maˍ piˇ la, yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ a laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e g'a te veuꞈ tuˬ ve awˬ chi, yaˇ miˇ awˬ liˇ la laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e g'a te hkanˍ tuˬ ve a taˍ leh naˉ neˬ le oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ taˍ leh kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nawˬ leh awˬ ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ ma hpehꞈ k'o tuˬ saˍ laꞈ ma awˬ hk'e yaˇ miˇ ma maˍ piˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma maˇ cawˬ hteuˉ ti k'o nawˬ nawˬ le oˇ hk'e le saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ naˆ tsuhˇ hpawˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ a kuˬ yuˬ leh awˬ hk'e maˍ piˇ tuˬ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ le saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ k'o oˇ chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ ha lehˬ bon hkawˇ ca te ve ceˇ k'oˆ hk'e te leh oˇ kaˬ lo chi hawˉ daˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ k'o haꞈ tawˆ k'aiˉ ceh veuꞈ ve ceˇ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma k'o chi nehˇ hui hteh du iˉ kaˆ hehˉ k'o chaw hk'e te choˆ hk'e le le oˇ hk'e te veuꞈ la ceˇ k'oˆ ma bon lawˬ a kaꞈ le. Saˍ laꞈ k'oˆ ve nawˬ hui awˬ bon yaˇ suhˉ yaˇ hpehꞈ la-oˬ ve aˉ poꞈ teˇ g'uiˬ veuꞈ, haꞈ htaw teˇ g'uiˬ kaꞈ veuꞈ laꞈ bon lawˬ ve awˬ oˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ hk'e te leh, ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chaw haw jaˇ leh chi hk'e tiˉ te chehˇ leh nawˬ awˬ to ceh pa nawˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'e le te veuꞈ aꞈ k'oˆ ceˇ. Oˇ hk'e yawˇ saˍ laꞈ oˇ ve k'oˆ maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to tuˉ maˇ te naˉ neˬ bon yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ tuˉ k'o chi ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'e leh yawˇ hui caˇ ve yawˇ hui te ve hk'e le naˉ neˬ le nawˬ hui kaꞈ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ bon yaˇ hpehꞈ a laˇ k'o oˇ hk'e maˇ hpehꞈ piˇ le. Nawˬ hk'a dehꞈ awˬ suhˉ naˉ neˬ le awˬ hteuˍ hpehꞈ a ve naˉ neˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ a laˇ k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ le hk'a dehꞈ veuꞈ ve k'aˇ ve a taˍ leh, tawˇ yaw shaˉ yaw ve a taˍ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a taˍ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ nawˬ maˍ piˇ pa piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nawˬ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ hpehꞈ ve hpehꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh bon yaˇ hpehꞈ a laˇ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh tzuhˬ dawˬ ve chaw teˇ g'uiˬ laꞈ haˉ pa maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui a nyi ma zuhˬ chaweh taˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ piˇ sheh maˍ piˇ leh paiˍ puiˉ kaꞈ g'a k'awꞈ g'awˬ tuˬ piˇ ve naˉ neˬ le oˇ hk'e te leh maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ te le. Teˇ hpaˍ k'o oˇ chi meuˇ shaꞈ hpawˇ le hk'aˆ, bon yaˇ hk'aˆ tuˉ ma, bon yaˇ hk'aˆ maˇ heˆ le ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ oˇ htaˇ gaˬ jaw k'oˆ maˍ laˇ ve hk'aˆ hk'aw tawˇ pa te ngaˬ awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ naˉ neˬ le oˇ hk'e awˬ chawˇ cawˬ ve chaw yawˇ awˬ hpawˇ a, oˇ yawˇ awˬ chawˇ awˬ hpawˇ, yawˇ chi awˬ hk'e oˇ yawˇ awˬ chawˇ awˬ hpawˇ geh zuhꞈ leh, yawˇ awˬ chawˇ chi yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ zuhꞈ ve oˇ hk'e le awˬ hpawˇ pa daꞈ ve naˉ neˬ le awˬ hpawˇ miˇ teˇ hkui pa daꞈ ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te tawˆ la ve naˉ neˬ le chaw yaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve k'oˆ ve chaw hk'e leh le yawˇ hui nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la ve hk'e le te ve naˉ neˬ oˇ hk'e te leh teˇ pawˆ yawˇ hui k'awꞈ deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ leh a shu yawˇ awˬ hpawˇ yaˇ k'awꞈ heuˆ ve, a shu yawˇ miˇ ma yawˇ k'awꞈ heuˆ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ g'uiˬ hk'aw kaꞈ nawˬ gaˬ e puiˉ ve le ha lehˬ bon hkawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ hpehꞈ la peuˬ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ taˍ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ nehˉ hui bon yaˇ awˬ chi hk'e maˇ te awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a heuˆ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e htaˇ kaꞈ taˍ leh nawˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e leh teˇ haˉ ha lehˬ bon hkawˇ te ve chaw teˇ g'aˇ suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ lawn le yaꞈ puiˉ awˬ hk'e maˍ laˇ ve ngaˬ awˬ to maˇ k'ai jaw maˇ te jaw kaꞈ g'a mawˬ jaw a oˇ ve teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Htoꞈ ma te le k'oˆ k'o nehˉ uiˍ laˇ oˬ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ. pawˆ pawˆ pehˆ pehˆ taˇ te le. A yiˉ uiˍ jaˇ ve chi ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to k'ai leh, saˍ ma na miˇ bon nawˬ awˬ to k'ai leh mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˇ oˇ teˇ hk'aˇ lo ha lehˬ bon hkawˇ ca te k'oˆ laˇ k'o ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ le. Aˬ htoꞈ ma te k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti laiˉ ceuˬ aꞈ taˍ leh, nawˬ hui k'oˆ lehˬ awˬ lawˉ peu ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma k'oˆ ve le le, maˇ hkawˇ chi maꞈ hpawˇ k'o sheˆ daˇ taiˆ sheˆ mvuhˇ awˬ hkuiˉ peuˍ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o le, oˇ awˬ hkuiˉ peuˍ k'ai leh bawˆ laˇ paˍ hpehꞈ ve ceˇ. Chi ha lehˬ bon hkawˇ saˍ saˍ ma te paˍ chaw a yiˉ uiˍ jaˇ. Yawˇ hui bawˆ awˬ hkuiˉ peuˍ le caˇ paˍ yawˇ hui aˬ mawˬ k'o awˉ lawˉ peu bawˆ leh suh paˍ kaꞈ yawˇ hui yoˬ naˉ neˬ le. Ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh nehˉ hui hk'awꞈ nawˇ ve chaw teˇ g'uiˬ chi, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˇ chehˇ leh ceˇ caˬ awˬ moˍ teˇ g'uiˬ ga piˇ paˍ chi awˬ hk'e leh le, yawˇ hui aˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga piˇ bon lawˬ piˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ tuˬ loˍ ve maˇ maw teˇ pawˆ ca guiˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ca yuˬ k'oˍ piˇ bon yaˇ hpehꞈ la ve teˇ g'uiˬ aꞈ le nawˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ g'uiˬ ca ga piˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ ve teˇ g'uiˬ ca ga piˇ. Yawˇ hui awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ mui leh ngaˇ hk'awꞈ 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 hk'e gaˬ laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ g'a-o le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ g'a laˇ k'o, yawˇ hui aꞈ teˇ caˉ te leh oˇ awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ k'awꞈ ga k'ai ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e nehˉ hui bon yaˇ suhˉ yaˇ k'oˆ ve chi oˇ hk'e g'a te maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'e leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh awˉ lawˉ peu te taw a tcuhˉ kaꞈ zuhꞈ-oˬ le, hk'awꞈ nawˉ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ htaiˍ teˇ pawˆ awˬ yanˇ g'a k'o hk'e leh ha lehˬ bon hkawˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ k'awꞈ g'aw leh awˬ hk'e k'awꞈ hto maˍ laˇ shaˍ le. K'awꞈ na leh ngaˬ awˬ to kaꞈ le G'uiˬsha geh kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lawˬ yuˬ leh le teˇ geh k'awꞈ ceh daꞈ shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh g'a k'awꞈ ngeh chaweh g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ maˍ shehˍ ma teˇ g'aˇ cawˬ cawˇ ve te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'e, hk'e k'o awˉ lawˉ peu awˬ hk'e leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tsuhˇ aꞈ tuˬ bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve laˇ maˇ heˆ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ te gaˇ ve laˇ le. Hk'a dehꞈ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ tsuhˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ k'ai tuˬ ve hk'aˆ lawˬ awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ k'o, nawˬ awˬ to suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'a dehꞈ le tiꞈ hteˆ htaˇ po htaˇ ve aꞈ taˍ leh awˬ hk'e nawˬ awˬ to suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ awˬ to k'ai leh awˬ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ htaꞈ k'oˆ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le Maꞈhtehˍ liꞈ, Maˍkuˆ liꞈ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve maˍ piˇ tuˬ loˍ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, bon yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ leh, hk'aˆ lawˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ pon kaꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te paˍ te ma leh, hk'awꞈ nawˉ nawˬ aꞈ ga laˇ paˍ nehˬ siˉ ve, hk'awꞈ nawˉ nawˬ aꞈ ga laˇ paˍ ceˇ caˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le a kuˬ nyi taˇ leh ga laˇ tuˬ lawˬ ve awˬ hk'aw teˇ geh coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇ naw gaˬ k'o awˬ hk'e leh, nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ, nawˬ htaꞈ hpu shi te leh ga laˇ paˍ, nawˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ laˇ paˍ, nawˬ ve ceˇ caˬ awˬ moˍ, nawˬ ve nehˬ siˉ ve leh teˇ g'aˇ le le, nawˬ teˇ ceuˬ le le hpawˇ g'a ga paˍ teˇ g'uiˬ chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'o shehˍ yaˍ cawˬ ve le. Nawˬ shehˍ yaˍ 10 g'aˇ, 10 g'aˇ nawˬ suh uˉ tcuhˍ 10 maˬ g'a k'o kaꞈ nawˬ ga laˇ paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a daꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e ve a hk'e le maˇ heˆ le. Ceˇ caˬ chi nehˉ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ ga piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve, taˇ piˇ luˬ piˇ ve k'oˆ leh a hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon shawˍ teh taˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui leuˉ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ yanˇ tcuhˉ ceh tiˉ cawˬ ve le. G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˆ yaꞈ la tuˬ naˍ maˇ suhˍ. Nehˉ hui a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ laꞈ shawˍ g'a tcuh gaˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo a hk'e le maˇ g'a k'ai tuˬ ve laꞈ shawˍ g'a tcuh gaˇ ve aꞈ pa taw leh nawˬ hui a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve hk'e k'o puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le G'uiˬsha kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ te piˇ a veuˬ le. Liꞈ hpu taw ehˉ teˇ maˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ka naˉ ehˉ 19 leh 20 le awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Awˬ pa Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh co caˇ leh a shu yawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh te a veuˬ le. Bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn peu teˇ tawn chawꞈ kaꞈ ceh jehˇ shaˍ mehˍ le. Peuˬ leh awˬ hoˆ a leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la le, mvuhˇmiˬ sha taˇ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ.